Madam, Misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou pran konesans de somer sa zournal an kreol morisien. Napa finn anrezistre okenn nouvo ka COVID-19 azordi lor 736 test. Minister Lasante anons depistaz masif dan Vale Pito, Tayak ek Kan Diab demin. Lopital Souillac, li finn ouver a piblik e minis Lasante finn vizit sa sant ospitalie la azordi. Li anons bann ameliorasion pou le servis, demem ki bann pasian sou dializ. Bann rezilta de bann examen di PSAC pou kone demin, zedi, e bann paran, zot pou kapav rekiper bann rezilta de zot zanfan par lord alfabetik. Ek deor, dan Repiblik Demokratik di Kongo, volkan Nyiragongo ki dan Goma finn fer anviron 32 mor. Madam, Misie, bienveni e mersi pou latansion. Bidze 2021-2022 pou prezante le vandredi 11 zin prosin a 17 er, se seki finn konfirm minis de Finans, Dokter Renganaden Padayachee, ki ti miz lor enn lekilib ant bann reform ek larelans pou met Moris lor lavwa de enn bonn krwasans inkliziv. Lexersis bidzeter pou deroul dan enn kontex partikilie avek COVID-19 ki finn tous lemond antie ek lanze li demer la repriz ekonomik. Bann detay avek Abdel Bolaki. Mr Speaker, sir, I move that the House be adjourned to Friday, the 11th of June at 1700 hours. Prosin seans parlemanter fixe pou le 11 zin 2021 par Premie Minis Pravind Jugnauth ek sa zour la, pou ena laprezantasion di bidze 2021-2022 apartir 5 er tanto, selon minis de Finans. Dokter Renganaden Padayachee pe presize ki lapreparasion bidzeter finn deroul dan enn kontex de kriz saniter mondial ek ki larelans de lekonomi morisienn li pou enn priorite, se seki li finn les nou konpran alafin d'enn resan reinion lor bidze. E nou dan enn period tre difisil. Nou pe, apre enn lane 2020 ki nou ti konsidere kom worst year ever, sa lane la osi nou retrouv nou dan enn sitiasion tre difisil. Lobzektif se ki pou lane fiskal 2021-2022, nou vinn avek enn bidze ki pou permet nou retrouv le chemin d'une croissance forte, pou ki nou kapav retourn tre vit lor nou pre-crisis level. Se sa le pli inportan. Nou pou bizin vinn avek enn ekilib ant bann reform inportan pou lekonomi morisienn, me osi enn plan de relans pou soutenir le devlopman ekonomik e lakrwasans ekonomik. Bidze 2021-2022, li repoz lor kat ax, notaman larepriz fas a lapandemi de COVID-19, konsolidasion de larezilians ekonomik de Moris, met lapopilasion o sant de lexersis ek promouvwar le devlopman dirab. Pou menn a bien sa mision la, le Gran Arzantie finn anim depi le 12 avril dernie tout enn seri de konsiltasion prebidzeter, sa avek tou bann stakeholders, notaman sekter prive, bann PME, bann sindikalis, bann profesionel, insi ki lasosiete sivil. Bann policy dialogues avek tou bann minis finn egalman et boukle e res asterla zis de semenn avan le gran oral, dan enn kontex exsepsionel avek kom met mo larepriz. Le minister de Finans rapel a bann fourniser ki zot bizin fer zot bann of an lign pou bann proze ki lanse par bann public bodies lor l'e-PS, l'e-procurement sistem gouvernman. Selon la FSC, laplikasion lor l'e-PS li obligatwar. Avek sa desizion gouvernman met an pratik l'e-PS, la FSC pou invit asterla bann fourniser anrezistre pou bann prosin apel dof e ladat limit pou anrezistreman finn fixe pou le 28 me prosin, swa dan 2 zour. Nou fer lepwin aprezan lor lasitiasion konsernan COVID-19 dan Moris. Finn detekte 19 nouvo ka pozitif yer swar e azordi bann rezilta 736 tes PCR zot tou negatif. Enn lot informasion inportan ki bizin retenir, pou fer bann tes depistaz masif demin dan Vale Pito, Tayak ek Kan Diab. Se bann linformasion fourni zordi apremidi par minis de Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, pandan press briefing Komite Nasional Kominikasion lor la COVID-19. Dasa Apalasamy donn nou bann detay. 19 nouvo ka pozitif a la COVID-19 finn anrezistre dan lasware dier. 17 se bann kontak pros de bann anplwaye de la Waste Water Management Authority. Sa bann ka la finn detekte swit a enn exersis de contact tracing. De ka finn et anrezistre dan enn COVID-19 testing center dan lopital Victoria. Konsernan lasitiasion set apremidi, okenn nouvo ka pa finn detekte. Bann rezilta 736 tes PCR finn revele negatif. Nou finn reysi fer enn lien ant bann ka ki nou finn teste pozitif, Wastewater Management Authority, ek de ka ki finn detekte a Vale Pito. Bann dimoun dan larezion de Port-Louis, sirtou ki panse ki zot finn an kontak avek bann anplwaye de Wastewater Management Authority pandan sa de dernie semenn la, kontakte le hotline 89 24. Dokter Kailesh Jagutpal finn par ayer anons enn depistaz masif ki pou fer demin, zedi, dan trwa rezion, notaman Vale Pito, Tayak ek Kan Diab. Demin, nou pe organiz enn bann depistaz ki nou pou fer dan Vale Pito, e demin sa pou fer dan enn sant ki nou apel li Now Esha, e dan sa sant la, bann contact tracing zot pou prezan laba ant 1 er dan lapremidi ziska 3 er pou zot fer tes. Mo fer enn lapel a tou bann dimoun ki res dan Vale Pito, ki zot vinn delavan, nou fer bann tes. Lot linformasion a retenir, depi dimans, 504 dimoun finn et plase an karantenn. Par ayer, lepei kont aktielman 99 ka aktif o nivo lokal. E lasitiasion dan pei napa exiz enn retour a konfinnman nasional, selon le minis de Lasante, pou dekret bann zone rouz pou kontenir lapropagasion viris e paralelman, vaksinasion lapopilasion pe progrese, pre ki 151 000 Morisien finn konpletman vaksine e tre biento bann tes rapid pou disponib pou kapav fer ou depiste. Se bann linformasion ki finn obtenir depi minis de Lasante zordi apremidi. Selvina Chadien Sangili. San enn lockdown nasional, se bann rezion an zone rouz ki pou permet kontenir sirkilasion viris. Vale Pito pe fer lexperyans enn zone rouz depi 72 er. Ena bann abitan ki finn sey kontourn bann regleman ki enn infraksion, me osi ki met an peril lefikasite sa loperasion la. Nou pa pe anvizaz met enn lockdown, me nou pe prosede par fer bann zone rouz. Nou kapav gagn dan enn landrwa ki nou kapav vinn gagn enn dizenn de ka, me tou lie avek enn sel fami, tou lie ek enn sel cluster, be li normal ki sa transmision la finn lokalize. Me par kont, nou kapav gagn selman de, trwa, kat ka dan enn lot landrwa, me li eparpiye, li plis dan lakominote, desizion ki pou pran ant enn rezion ou lot, li pou varye. Sakenn bizin pran so responsabilite. Si koumsa nou pou koumans fer bann, ou kone, koumans trouv tou bann semin pou nou sorti, mwa mo krwar ki lezot piblik bizin vini, bizin denons sa bann atitid la, parski enn zone rouz, so linportans se limit mouvman, so linportans se ki si tou dimoun res kot li, li normal se ki nou pou anpes propagasion tan ki nou kapav, dan de semenn, nou pou kone si ena dimoun ki li deza pe koumans gagn bann sintom, nou kapav lamem fini tret li, nou fini donn sekirite so fami. Personel lasante pou retourn dan lokalite Vale Pito demin pou depiste so bann labitan. Bann tes bien lokalize, an atandan ki ena enn depistaz o nivo nasional pou biento. Le minister de Lasante, biento, li pou vinn delavan avek le, kouma nou ti fer lane dernier, bann rapid antigen test, kot nou pou al dan enn rezion, nou pou screen tou bann dimoun. Alor sa plan, li pou vini biento. Nou pe atann larive de se rapid antigen test la. 12 % popilasion li deza konpletman vaksine, 19 % finn gagn enn premie doz. Pou bann lotorite, bizin mintenir konfians dan bann vaksin. Nou pe invit dimoun pou fer vaksin e ki anmemtan, koumsamem, nou pa kapav vinn ek bann informasion pou vinn met bann dout lor bann vaksin. Fodre pa ki nou panse, si enn dimoun zordi li finn fer enn vaksin, epi demin li finn gagn ninport ki reaksion, nou lie li direkteman lakoz vaksin la. Ziska ler mo kapav dir ou ki tou bann reaksion ki finn gagne, li bann reaksion tre minim, ki bann vaksin pa finn donn bann reaksion serye. Si ou'nn fer ou vaksin pou ladeziem fwa, eski bizin kontigne met mask? Minis Lasante reponn klerman wi. E larezion Vale Pito ki finn deklare zone rouz, ena de zour, bann sorti ek bann lantre dan sa bann zone la, zot sou fort sirveyans polisier. E dan lazone, pena gran mouvman dan bann lari ou akot bann komersan. Laplipar de bann abitan res konfine akot zot. Se konsta de nou lekip ki finn al dan sa rezion la an sa merkredi. Se enn reportaz avek lekip Swadamen Kistnasamy, Sachin Juglall ek Dasa Apalasomi. Inn midi, nou lor larout prinsipal dan Vale Pito. Kontrerman a bann zour normal, larout napa bloke, pena okenn gro tapaz de bann veikil a sa ler de lazourne la. Ena zis de trwa veikil ek bann pieton a lorizon. Se enn senn inabitiel ki nou pe trouve, ek sela depi ki sa rezion la finn dekrete zone rouz. Shutter bese ek kadna pou mazorite de bann komers, sof sa de trwa laboutik la ek sa bann marsan legim la ki pe akeyir bann rar klian ki vinn fer zot bann asa. Zis kouma mo bizin legim la, mo'nn sorti enn kou. Bann ka nesesite. Pa kapav sorti tanzantan. Inn met zone rouz isi, me mo panse pou sekirite popilasion dan Vale Pito, bann dimoun la bizin koopere dan landrwa. Selman li enn sekirite pou piblik an antie. Alor ki latrankilite finn instale dan larezion, a bann delimitasion de lazone, lapolis ek la SMF pe veye. Personn napa pe rantre ou pe sorti san rezon valab, sa sofer la pe bizin fer demitour. Nou bizin swiv protokol. Nou anpes veikil sorti e nou anpes veikil rantre. Sof si bann la ena pe al lopital, ena pe al get dantis, pou bann rezon ki site dan nou lalwa. La nou les zot sorti. Sinon, personn pa rantre, personn pa sorti. Ena boukou bann personn ki, depi la, zot pa finn konpran kan zot gagn drwa sorti, kan zot gagn drwa pa sorti. Me nou fer zot konpran, e la zot retourne. Lord alfabetik li aplikab pou sirkile a linteryer de Vale Pito. Sa rezion la pou res an zone rouz ziska 8 er aswar le 7 zin prosin. E swit a la desizion deklar Vale Pito kouma enn zone rouz, napa ena okenn servis bis dan lazone rouz e pou ena bann bis zis pou bann etidian ki pe al partisip a bann examen SC ek HSC, ainsi ki pou bann ansegnan ek personel de bann sant lexamen. Minister Transpor fer apel a la konpreansion piblik. Swivan la desizion gouvernman etann Government Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pou le mwa de me 2021, MRA inform bann anplwayer e bann antreprener peyman de bann plan de soutien. Sa konsern bann operater ek bann antreprener dan bann zone rouz ek bann antreprener ki ena zot biznes dan bann zone rouz. Nou pou revinn lor la demin dan nou bann prosenn edision. Nou ti pe dir li dan tit, lopital Souillac, li finn ouver a piblik e lopital finn akeyir so bann pasian, bann infirmie, demem ki personel finn retrouv zot bann labitid avan e disi de semenn, li pou kapav koumans so bann operasion. Dokter Kailesh Jagutpal, minis Lasante, finn fer enn vizit sa lopital la zordi. Li anons bann ameliorasion pou le servis, demem ki bann pasian sou dializ. Candy Mangra donn nou bann detay. Depi le 26 mars dernie, lopital Souillac li ti tanporerman ferme apre ki so personel ti teste pozitif. Gramatin azordi, lopital finn repran so bann aktivite avek bann mezir saniter. Bien kontan. Misie Rahman li bien onet. Kan li pa ti pe vini la, mo ti sagrin. La mo bien kontan mo trouv li la. Sa inn fer mwa plezir. Ners la osi zot korek. Sa lepizod COVID-19 la finn kontribie pou reser bann lien ant pasian ek personel swagnan. Gramatin, le sant, koumadir, ti drol-drol. Asterla, zot anouvo reini. Li enn moman inoubliab ki nou pase, nou pa ti atann enn moman parey. Nou al an karantenn, separe ar fami, separe avek nou sant de dializ. Travay normal, mo bien kontan mo lekip, mo bien kontan mo bann pasian. Ena ki pou res marke pou toultan. Mwa osi, mo ti infekte ansam ek bann staff, ek bann pasian. Epi mo'nn bizin al pou tretman pandan 14 zour. Bon, mo sezour inn bien pase. Depi ki nou'nn retourne, remersie Bondie, tou inn stabilize. Nou'nn bien, nou'nn fini retourn travay. Nou'nn aksepte rerant isi mem, get zot, parski nou ti bien abitie ar zot, zot koumadir enn fami pou nou. Minis Lasante finn vizit sa lopital la gramatin e anons bann ameliorasion. Li ti antoure avek bann o kad lopital. Sa fer 2 mwa ki nou ti detekte bann premie ka isi, bann pasian dialize ek bann staff. Apartir de la, lopital Souillac ti ferme, ti selman aksesib pou bann pasian dializ, parski nou ti ena bann dimoun dializ ki zot ti ankor pozitif, ki zot ti admet isi mem. Depi lindi, nou bann pasian dializ tou finn fini gagn desarz, epi la, lopital Souillac, apartir zordi, li reouver, li reofer so servis parey kouma li ti pe ofer dan lepase. Me anmemtan, sa vizit la, li permet mwa vinn vizit sa bann pasian dializ la pou get enn kout eski tou finn pas bien, e osi get enn kout ki nou kapav fer a lopital de Souillac pou nou kapav amelior le servis dializ. Bann pasian geri, zot inn al zot lamezon. Nou servis pe repran progresivman. Koumanse par casualty ki nou ouver azordi, e dousman, dousman, tou nou bann servis pou rant an plas. Dan 2 semenn, bann gran loperasion pou kapav repran. Bann gran dimoun pou kapav fer zot vaksine kont COVID-19 ziska le 1er zin. Le 1er zin, li ti inisialman prevwar pou pran fin le 26 me. Kanpagn finn prolonze pou ankor 5 zour e demin, bann sant vaksinasion Kartie Militer, Goodlands, Richemont ek Chemin Grenier pou ouver. E bann ansegnan ek personel non-ansegnan ki ti bizin resevwar deziem doz vaksin Sinopharm demin dan lekol gouvernman Rajiv Gandhi dan Flacq, Minister Ledikasion inform zot ki lavaksinasion pou fer eksepsionelman demin zedi 27 me a 11h30 e non a 9h. Dan tit, nou ti pe dir li, bann rezilta de bann lexamen PSAC pe fer demin, zedi 27 me, 16 464 kandida ti pran par a bann eprev depi le 6 ziska le 9 avril dernie e bann paran pou kapav asterla rekiper bann rezilta de zot zanfan an ord alfabetik. Jenny Yalapa donn nou bann detay. Akoz sitiasion saniter dan pei, distribision rezilta PSAC pou diferan konpare avek bann lane presedan. Bann met lekol pa pou kapav al rekiper bann rezilta MES pou evit enn refoulman dan zot biro. Dan plas, pou ena enn coordinator runner ki responsab pou al sers bann rezilta ek distribie bann rezilta la dan bann diferan lekol par rezion. Alor, demin 9er gramatin, bann paran kapav al rekiper rezilta zot bann zanfan dapre lord alfabetik. Les élèves dont le nom de famille commence par A jusqu'à L, ils pourront récupérer leurs résultats entre 9h et 10h30. Et ceux dont leur nom commence par la lettre M jusqu'à la lettre Z, ce sera entre 10h30 et 11h30 dans leur école respective. Pour les candidats qui se trouvent dans la zone rouge, si l'école se trouve dans la zone rouge, ils peuvent récupérer leurs résultats dans la zone rouge. Par contre, s'ils habitent dans la zone rouge, mais qu'ils fréquentent une école qui se trouve en dehors de la zone rouge, ou s'ils habitent en dehors de la zone rouge, mais leur école se trouve dans la zone rouge, donc là, ils auront à contacter leur maître d'école ou les zone directorates. Pour les candidats privés, eux aussi pourront récupérer leurs résultats à la MES. Lexersis ratrapaz pou efektie le 8, 9 ek 10 zin prosin. Anviron 2000 zelev pou pran par dan bann diferan matier. Nouvel deor asterla, bilan imin, leripsion soudenn ki finn ena dan Goma finn monte anviron 32 mor selon bann lotorite lokal, tandi ki ena enn premie evaliasion de bann organizasion imaniter internasional ki fer eta 900 a 2500 abitasion ki finn detrir par bann koule de lav. Nouvel letan aster la, bann niaz dan lest pe inflians letan lokal apartir de aswar. Previzion aster la, mi kouver pe vinn gradielman niaze diran lanwit ek inpe onde, prinsipalman lor laparti est de lil ek plato santral. Tanperatir minimal pe varye ant 17 ek 19 degre lor oter ek ant 21 ek 23 degre lor bann rezion lakot. Period niazez demin ek okour lazourne avek bann feb onde pasazer lor lest, o sid ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pe varye ant 23 ek 25 degre lor terin elve ek 27 ek 30 degre lor litoral. Divan dest sidest a anviron 15 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwest de lord 2 met. Mare pou ot demin minwi 49 ek 14h03, mare pou bas 19h06 e demin 7h43. Soley pou leve demin 6h36 e kouse soley demin 17h37. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.